האלט מען דא אין שמואל ב' פרק ז'. וואס האט מען נעכטן, נעכטן נישט געקאשירט, וואס האט מען געזען לעצטע מאל, האט מען געזען די מעשה פון די ארון, אז די ארון איז געווען אין קרית יערים און דוד האט עס געוואלט ארויפברענגען אויבן, געברענגט געברענגט קיין ירושלים. דוד האט עס געברענגט, ערשט האט ער עס געוואלט ברענגען, נאכדעם איז געווען א מעשה, בקיצור. אונז האבן לעצטע מאל געשמועסט אז די ווארט ארון שטייט פופצן מאל אין די פרשה, זיבן מאל שטייט ארון השם, זיבן מאל שטייט ארון אלוקים, און נאך איינמאל שטייט ארון סתם. יעצט אויב דו דארפסט קוקן אין פרק ז', לאמיר דיר פרעגן, ס'מיינט, ס'איז די significance וואס די פרשה רעדט. ס'מיינט דאס איז, אויב דו דארפסט יעצט קוקן, כאפ א בליק אין פרק ז', זאג מיר וואס די נושא פון די פרשה איז. וואס איז די key, וואס איז די key word? אויף וואס די גאנצע theme פון די פרק, וואס איז די theme פון די פרק? okay, איך זאל ציילן ביז צען? דארפסט מיר געבן די ווארט. okay, קוק, טרעף א ווארט, זאג מיך וועלכע ווארט איז די מפתח פון די פרשה. okay, so קוק. ויהי כי ישב המלך בביתו, קוק וויפיל מאל די ווארט בית שטייט דא. בית, הייב אן ציילן. Keep on going. בית אדער בית? בית, אלעס. בית, ביתך, ביתי. ביתי, ביתך, בית. ניין, נישט בית ארזים. יא, בית ארזים, אזוי ווי די בית ארזים, יא. על כל פנים, לאמיר זען. יעצט, די ארון איז שוין, ווי איז יעצט, לאמיר לאמיר פשוט צוריק גיין אין די מעשה. דוד איז מלך אויף גאנץ כלל ישראל. כלל ישראל האט אים אויפגענומען אלס קעניג. מען האט געטראפן א neutral territory, מען איז געגאנגען קיין יבוסי, ירושלים, מען האט עס איבערגענומען, ירושלים איז די נייע הויפט שטאט. די מלך איז דא, דארף מען ארויפברענגען די ארון, איז די ארון דא. יעצט דוד קוקט ארויס פון די פענסטער, און ער פילט guilty. פארוואס פילט ער guilty? ווייל ער זעהט ויהי כי ישב המלך בביתו. דוד האט נישט סתם ביתו, א שיינע בית וואס חירם מלך צור האט אים געבויט, והשם הניח לו מסביב מכל אויביו, און למעשה האט relative מנוחה פון די שונאים. פיין. ויאמר המלך אל נתן הנביא, איז דער מלך רופט אריין די נביא, זאגט דער מלך פאר די נביא, ראה נא, אנכי יושב בבית ארזים, איך זיץ אין א גרויסע שיינע האלצערנע הויז, וארון אלהים יושב בתוך היריעה, און די ארון זיצט אין עפעס א contraption מיט א מיט א שלאק מיט א יריעה, איך האלט עס נישט אויס, עס איז נישט בסדר, ווי קען מען אזוי לעבן? ויאמר נתן אל המלך, כל אשר בלבבך לך עשה, כי השם עמך. זאגט ער, הער מיך אויס, דיין אינסטינקט איז דאך א העכערע אינסטינקט. דו ביסט געפירט, יעדע זאך וואס דו טוסט איז האט א ברכה פון די אייבערשטער. דוד האט נישט באקומען א נבואה אזוי ווי שאול? ניין, שאול איז אויך נישט געווען א נביא בעצם. ער האט געהאט א געוויסע רוח אלוקים, יא פארשטיי, אונז האבן דאך געשמועסט אז דער רוח השם איז געווען אין דוד. שאול האט אבער געפרעגט נביאים שאול, אוודאי, ער האט געדארפט פרעגן שמואל, זעסט איך האב געדארפט פרעגן די אורים ותומים, געדארפט פרעגן שמואל, נישט אייביג, אין א certain point האט שמואל אויפגעהערט רעדן מיט אים, אבער בעצם אוודאי דארף מען א נביא. אלע קעניגן, די ideal picture איז אז מיט יעדע קעניג איז דא א נביא, און יעדע קעניג האט זיך זיין נביאים. על כל פנים איז רופט ער די נביא און ער רעדט זיך אויס צו אים און ער זאגט אים ווי קען דאס זיין וואס דארף מען טון? זאגט דער נביא וואס דו ווילסט טו, ווייל דער אייבערשטער איז מיט דיך, so טו whatever דו האלטסט. איז וואס האלט דוד פון טון? לכאורה ער האלט נישט ביים ארויס מופן פון זיין הויז, right? So ער וויל בויען א הויז, ער וויל בויען א בית המקדש. און דער נביא זאגט אים לך עשה, טו דאס וואס דו טראכסט פון טון. ויהי בלילה ההוא, נתן הנביא גייט שלאפן, ויהי דבר השם אל נתן לאמור, די אייבערשטער זאגט פאר די אייבערשטער זיך מתגלה צו נתן, לך ואמרת אל עבדי דוד, כה אמר השם, האתה תבנה לי בית לשבתי, דו גייסט בויען א הויז פאר מיך? דו גייסט בויען א הויז פאר מיך? נישט זיכער וועלכע ווארט מען דארף דא דרוקן, דו גייסט מיך עפעס בויען א הויז? כי לא ישבתי בבית למיום עלותי את בני ישראל ממצרים ועד היום הזה. איך בין קיינמאל נישט געווען אין א בית, איך האב קיינמאל נישט געהאט קיין הויז. ואהיה מתהלך באוהל ובמשכן. ביז יעצט בין איך נאר ארום געגאנגען א אוהל און א משכן מיט יריעות, נישט קיין, איך בין געגאנגען. א הויז? דו גייסט מיך בויען א הויז? הדבר דיברתי את אחד שבטי ישראל אשר ציוויתי לראות את עמי את ישראל לאמור למה לא בניתם לי בית ארזים? איך האב עפעס אמאל גערעדט מיט איינעם? איך האב אמאל געפאדערט פון די שבטים? יעדע שבט האט געהאט זיין chance וואס ער האט גערולט אויף כלל ישראל. לאמיר זאגן בנימין האט געהאט א לאנגע צייט, א special צייט מיט שמואל הנביא, און אפרים האט געהאט מיט יהושע בן נון, און פארשידענע שבטים האבן געהאט זייער זייער turn וואס זיי האבן שולט געווען אויף כלל ישראל. איך האב עפעס אמאל גערעדט מיט איינעם וואס זאל מיך בויען א בית המקדש? האסטו אמאל געזען אז איך דארף עס? וואס ווילסטו? ווי קומט טאקע די זאך מ'דארף בויען בית המקדש? האלט עס. איין מינוט, איז דאס די ערשטע זאך? איז יעצט דא בעצם, ווען דאס stop ט זיך דא, באקום איך טאקע די מסקנות בענצי זאגט אז בעצם די אייבערשטער, ס'איז נישט personal קעגן דוד, די אייבערשטער פלעין נישט אינטערעסירט די בית המקדש. דו פרעגסט. איך וויל נאר וויסן איין זאך, וועלכע נקודה רעדסטו פון? די נקודה אז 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 ס'איז א pain צו travel ען? א משכן דארף מען אויך travel ען, ווייל אפילו א משכן, אויב ס'איז דא איין central משכן גייט דארף מען travel ען צו די משכן. וואס זאגסטו? ניין, ס'מאכט א ריזיגע חילוק. אה, okay okay okay. די חילוק צווישן א בית מקדש און א משכן זענען ריזיג גרויס. א משכן איז portable. א משכן איז געמאכט צו רוקן. דאס איז בעצם א משכן. א משכן איז געמאכט ואהיה מתהלך. איך גיי. ס'איז דא א מלחמה, גייט מען אין דאס. מען רוקט זיך אמאל, די משכן איז געווען אין נוב, די משכן איז געגאנגען אין גבעון, די משכן איז געגאנגען קיין שילה. ס'גייט. א משכן גייט אין די מדבר. די מדבר, יא, די משכן פארט. א משכן איז די פארקערטע פון א בית. בעצם, דאס איז די key דא צו פארשטיין די גאנצע פרשה דא. דוד וויל בויען א בית המקדש. די אייבערשטער זאגט אים, דו גייסט מיך בויען? דאס איז טענה number one. טענה number one איז משמע, האתה תבנה בית לשמי? ער זאגט עפעס א personal טענה קעגן דוד, דו גייסט נישט בויען. די פראבלעם איז אבער, נאכדעם גייט ער צו א גאנץ אנדערע טענה, נאכדעם זאגט ער, איך בין בכלל נישט אינטערעסירט, איך האב אמאל גערעדט מיט איינעם. דו דריקסט די דו אויף אים, ס'מוז נישט גיין אזוי. איז דא וואו דען? קען גיין, ס'קען גיין, דו גייסט בויען פאר מיך, מוז נישט גיין דווקא, כאילו די קאנצעפט אז מ'גייט בויען פאר מיך. so ס'איז נישט, so איך הער, אבער למעשה, עס קוקט אין המשך וועסטו זען אז עס איז נישט ריכטיג. so לאמיר האבן די צוויי מחשבות אין קאפ. איז די ערשטע מאל ס'האט זיך אנגעהויבן די זאך פון א בית המקדש? יא. דוד המלך איז געווען obsessed מיט די בית המקדש. און מען גייט באלד זעהן אין אלע infrastructure פון די בית המקדש האט דוד המלך למעשה געבויט. אבער ווארט, ווארט א מינוט, לאמיר ליינען די נעקסטע פאר פסוקים און זיך אפשטעלן נאכאמאל. פיין. איז דערווייל זעהט אויס אז די אייבערשטער וויל סיי נישט אז דוד זאל בויען, און סיי נישט בכלל נישט אינטערעסירט אין די גאנצע זאך. ועתה, כה זאגט זאגט די אייבערשטער פאר נתן הנביא כה תאמר לעבדי לדוד. יעצט די אייבערשטער זאגט אזוי, אתה האט געסיינט זייער personal קעגן דוד, עבדי דוד, די אייבערשטער האט אים ליב מורא'דיג שטארק. כה אמר השם צבאות, אני לקחתיך מן הנווה, איך האב דיך גענומען, איך האב דיך גענומען פון די, פון די, פון די שטאל basically, יא, איך האב דיך גענומען פון די שעפסעלעך, מאחר הצאן, איך האב דיך גענומען פון די, פון פון די סטאדע דארט שטיין און זיין א א רועה, להיות נגיד על עמי ישראל, צו פירן כלל ישראל. ואהיה עמך און איך וועל זיין מיט דיך בכל אשר הלכת, און איך בין געווען מיט דיך, נישט איך וועל זיין, איך בין געווען מיט דיך איבעראל וואו דו ביסט געגאנגען, והכריתו את כל אויביך מפניך און איך האב געהארגעט אלע דיינע שונאים. ועשית לך שם גדול כשם הגדולים אשר בארץ, איך האב דיך געמאכט א נאמען, די גאנצע וועלט ווייסט ווער דו ביסט, איך האב דיך געמאכט נישט סתם א מענטש, איך האב דיך געמאכט א, איך האב דיך געמאכט א שם, היכו דוד ברבבותיו, די גאנצע וועלט רעש'ט וועגן דיך. basically איך האב דיך גענומען, איך האב דיך גענומען פון א nobody, און איך האב דיך געמאכט, איך האב דיך אלעס געגעבן, איך האב דיך געוואנען מלחמות, איך האב דיך געמאכט א שם הגדולים שבארץ, איך האב דיך באגלייט יעדע יעדע טריט און שריט. ושמתי מקום לעמי לישראל, ונטעתיו, ושכן תחתיו, ולא ירגז עוד. און איך האב אוועק געשטעלט א פלאץ פאר כלל ישראל, basically כאילו איך האב איך האב איין מינוט געב מיך א second. און איך האב אוועקגעשטעלט כלל ישראל. אין ארץ ישראל, און איך האב אים דארט איינגעפלאנצט, כאילו איך האב אים דארט גוט אוועקגעשטעלט אויף א גוטע אופן, און ער קען יעצט זיצן במנוחה און פון די שונאים און אלץ איז בסדר. כאילו נישט נאר דיך האב איך אוועקגעשטעלט, דיך האנט אין האנט מיט דעם אז basically דוד ווערט דא אוועקגעשטעלט און כלל ישראל ווערט דא אוועקגעשטעלט. ולא יוסיפו בני עוולה לענותו כאשר בראשונה, און די און די און די גוים, די ארטיגע גוים על כל פנים, עלן נישט פייניגן די אידן אזוי ווי זיי פלעגן. איז אזוי, אלא מן היום אשר ציוויתי שופטים על עמי ישראל, און פון די און פון די טעג וואס איך האב וואס איך האב אוועקגעשטעלט וואס איך האב אוועקגעשטעלט מנהיגים אויף כלל ישראל, פלעגן די רשעים פייניגן די אידן, אבער דיך והנחותי לך, והנחותי לך מכל אויביך, והגיד לך ה' כי בית יעשה לך ה'. אה. דער אייבערשטער זאגט אים אזוי, דו ביסט פארדאגה'ט מיך צו בויען א הויז, זאג איך אזוי, דו בוי מיך נישט קיין הויז, איך גיי דיך בויען א הויז. איך גיי דיך בויען א בית, א מלכות, א מלוכה וואס גייט אריבערגיין מדור לדור, וכי ימלאו ימיך, ווען דו וועסט ווערן אלט ושכבת עם אבותיך און דו וועסט שטארבן, והקימותי זרעך אחריך, איך וועל אויפשטעלן דיינע קינדער נאך דיך, אשר יצא ממעיך, זרעך אחריך, אשר יצא ממעיך, די קינדער, דיינע קינדער וואס דו גייסט האבן, והכינותי את ממלכתו, און איך וועל אוועקשטעלן איינער פון דיינע זין, וועל איך אוועקשטעלן זיין זיין מלוכה, הוא יבנה בית לשמי, ער וועט בויען א הויז פאר מיך, וכוננתי את כסא ממלכתו עד עולם, און איך וועל אוועקשטעלן זיין מלכות אויף אייביג, אני אהיה לו לאב, איך וועל זיין פאר אים פאר א טאטע, והוא יהיה לי לבן, ער וועט זיין מיך ווי א קינד. אשר בעוונותי, אויב וועט ער זינדיגן און ער וועט נישט טון וואס איז ריכטיג, איז והוכחתיו בשבט בשבט אנשים מנגד בני אדם, איך וועל אים געבן שלעק, איך וועל אים געבן pain, איך וועל אים געבן צער, אבער וחסדי לא יסיר ממנו, איך גיי נישט אוועקנעמען מיין חסד פון אים כאשר הסרתי מעם שלמה אשר הסרתי מלפניך. אבער די מלוכה גיי איך גיי איך נישט אוועקנעמען פון אים, איך גיי אוועקשטעלן דא א בית וואס גייט זיין stable, עס גייט זיין stable אז דאס גייט באלאנגען פאר דיין זון און אפילו אויב ער זינדיגט גייט עס אויך בלייבן ביי אים. עס איז געווען קעניגן פון דוד וואס זענען געווען גרויסע רשעים, די אייבערשטער האט נישט אוועקגענומען די מלוכה פון זיי. ער האט אים געגעבן א עונש, ער האט אים געגעבן פעטש, ער האט אים געהארגעט דאס, כל מיני, ער האט אים געמאכט פארלירן מלחמות. אבער וחסדי לא יסיר מעמו, וחסדי לא יסיר ממנו כאשר הסיר מעם שאול אשר הסרתי מלפניך. ונאמן ביתך וממלכתך עד עולם לפניך, כסאך יהיה נכון עד עולם, כל הדברים האלה כל החזון הזה כן דבר דוד נתן עד דוד. פארשטייט זיך מ'גייט אלעס איבערזעהן נאכאמאל, אבער די idea דא איז, וואס די סדר הדברים איז אזוי, דוד זאגט פאר נתן, איך וויל בויען א משכן, איך וויל בויען א בית המקדש, איך קען נישט לעבן אזוי אין איך האב א גוטע גרויסע באקוועמע הויז, און די אייבערשטער, די ארון איז אזוי מבוזה. וואס עס זעט אויס איז אזוי, פארוואס נאר דער זון קען בויען? איז וואס די אייבערשטער זאגט איז, דו ווייסט וואס? ערשט זאגט די אייבערשטער, איך האב דיך עפעס געבעטן? איך האב אמאל געבעטן פון איינעם בכלל? איך האב קיינעם גארנישט געבעטן. עס איז געווען טויזענטער שופטים, איך האב קיינעם גארנישט געבעטן. דו ווילסט בויען? דאס איז געווען number one. number two איז, לאמיר פארגעסן פון מיין הויז א מינוט, לאמיר רעדן פון דיין הויז. איך האב דיך אוועקגעשטעלט, איך האב דיך געגעבן, איך האב דיך געמאכט און איך גיי מאכן דיך מיט דיין זון, עס גייט אוועקשטעלן לעולם ועד. גראדע איך גיי די איך גיי אוועקשטעלן, דאס האב איך נישט געטון פאר קיינעם, ווייל עס איז געווען גרויסע שופטים וואס זיי האבן, again, נאך א contrast דוד מיט די שופטים, יא, אז ס'איז געווען דאס, אבער פאר זיי האב איך נישט אוועקגענומען די שונאים אזוי ווי פאר דיך, דיך האב איך עס אוועקגעשטעלט. basically די אייבערשטער פליפט רעדן דא וועגן זיין בית רעדן וועגן דוד'ס בית. אבער וואס איז די idea וואס דא שטייט? עס שטייט אין דברי הימים א אינטערעסאנטע זאך וואס לכאורה איז אביסל misunderstood. אונז האבן שוין געשמועסט אז מען דארף אייביג קוקן אין דברי הימים צו פארשטיין וואס די מעשה דא איז. נו. שטייט דא אז דוד זאגט פאר שלמה, אין דברי הימים שטייט אזוי, ויאמר דוד לשלמה בנו, ויאמר דוד לשלמה בני, אני היה עם לבבי לבנות בית לה' אלהי, איך האב געוואלט בויען א בית פארן אייבערשטן, נו, ויהי אלי דבר ה' לאמור, האט דער אייבערשטער מיר געזאגט אזוי, הער, okay, דם לרוב שפכת, דו האסט געגאסן אסאך בלוט, און מלחמות גדולות עשית, דו האסט געפירט צו אסאך מלחמות, לא תבנה בית לשמי, כי דמים רבים שפכת ארצה לפני, האסט געגאסן צופיל בלוט. הנה בן נולד לך, דו האסט האבן א זון, הוא יהיה איש מנוחה, ער וועט זיין א איש מנוחה. והנחותי לו מכל אויב מסביב און איך וועל אלע זיינע שונאים וועל איך אים אוועק נעמען. כי שלמה יהיה שמו ושלום ושקט אתן על ישראל בימיו. ער וועט הייסן שלמה, עס וועט זיין שלום בימיו, עס וועט זיין מורא'דיג. הוא יבנה בית לשמי. איז דא דא א חלק אין די conversation וואס אונז האבן נישט געהאט פריער. איז וואס דער טעם? וואס האט איינס מיטן צווייטן? וואס די גיסן בלוט? so what? so what? בית המקדש מעג, וואס איז די, וואס איז די נקודה? ס'איז דא אסאך, אסאך פארשטייען אז די נקודה דא איז אז די בית המקדש קען מען נישט גיסן קיין בלוט. דוד המלך'ס מלחמות זענען געווען מלחמת השם. ס'איז נישט געווען זיינע מלחמות. הרג'נען גוליית איז א איז א סיבה וואס איינער קען נישט בויען א בית המקדש? איז נאך דא איינער וואס איז אזוי ראוי צו בויען א בית המקדש ווי דער וואס האט אראפגענומען די חרפה פון גוליית פון כלל ישראל? וואס איז גיסן א בלוט א חסרון? נישט נאר דעם, די שווערד פון גוליית וואו האט מען עס געלייגט? מען האט עס געלייגט מיט די ארון צוזאמען. נישט מיט די ארון, ס'איז געווען אין נוב ביי די משכן, די ארון איז נישט געווען דארט. אבער פשטות דאס איז נישט די נקודה. מען וואלט יא, פארוואס נישט? די יא, דאס איז א חשוב'ע זאך, ס'איז מלחמת השם. דוד פירט נישט, אויב די אייבערשטער זאגט אים צו גיין אין מלחמה און ער פירט מלחמות און ער נעמט אראפ, דארפסט פארשטיין, איינער וואס געווינט מלחמות בשם השם, מאכט די גרעסטע קידוש השם וואס קען נאר זיין. איז איז אזא מענטש, איז איז וואס איז וואס איז די וואס איז די חסרון? איז וואס איך מיין דא איז אז די נקודה איז אז דא טוט זיך א גאנץ אנדערע conversation. דוד המלך פילט guilty. ס'איז נישט נאר ער פילט guilty, ס'איז נישט מצד, ער וויל נישט שטיל מאכן זיין guilt, אבער די וועג ווי דוד המלך זעט עס איז, איז א מורא'דיגע picture. די אייבערשטער גייט צוזאמען מיט כלל ישראל. און ביז יעצט איז כלל ישראל נישט געווען גע settle ט. איז וועגן דעם איז די אייבערשטער געגאנגען אין משכן, ואהיה מתהלך באוהל ובמשכן, די אייבערשטער גייט, פארוואס גייט די אייבערשטער? ווייל כלל ישראל גייט, ס'איז נאך דא שונאים דא, וואס מיט די עמלקים איז נאך דא, און ס'איז נאך דא כל מיני גוים וואס איז דא, איז ווילאנג די גוים וואס originally זענען געווען דא אין ארץ ישראל, ווילאנג מ'האט נישט מסדר געווען די אלע גוים, קומט נישט אריין אז ס'זאל זיין א בית המקדש, ווייל ווייל ס'איז meaningless, ס'איז אזוי ווי אז דו טרעפסט איינער וואס איז homeless, און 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 דו בויסט אים א הויז, יעצט יעצט די שאלה איז, וואס די שאלה איז פארוואס דער מענטש איז homeless, meaning אזוי, איינער וואס דו געסט אים א הויז און ער האלט נישט, ער איז נישט settled דא, איז וואס האסטו פון א הויז? איז אנשטאט שלאפן אינדערויסן שלאפט ער אינעווענדיג, דאס איז די point? אז זאל האבן א דאך? דאס איז נישט די point, meaning די point איז נישט דא די דאך, וועגן די אייבערשטער דארף נישט קיין דאך, איז אויב די אייבערשטער, אויב כלל ישראל האט נאכנישט גע settle ט איז נישטא קיין שום מקום פאר די אייבערשטער צו settle ען, פארוואס דארף settle ען? מהיכי תיתי? די אייבערשטער איז שוכן צוזאמען מיט כלל ישראל, אין כלל ישראל, שוכן איתם, ושכנתי בתוכם, איז איז ווילאנג כלל ישראל איז נישט גע settle ט, ווילאנג ס'איז נאך דא די שונאים, ווילאנג ס'איז נאך דא problems, קומט נישט אריין זאל זיין א בית המקדש, וועגן דעם איז ביידע זייטן, וועגן דעם איז זאגט די אייבערשטער בעצם פאר דוד אז ביז יעצט האט איינער גע'חלומ'ט? דוד ווייסט דאס אויכעט. נאר די די וואס דוד וואס דוד טראכט איז אוודאי נישט, ווייל ביז יעצט איז נישט אריינגעקומען. אבער יעצט, יא, וועגן דעם הייבט זיך אן די פרשה אז ויהי כי ישב המלך בביתו, דוד זיצט בביתו, און דוד זאגט אז איך זיץ אין א בית ארזים, איך האב א בית און די משכן איז אין א shed. ווי קומט דאס אריין? בשלמא אויב איך בין אין א shed און כלל ישראל איז אין א shed איז מען אלע אין א shed צוזאמען. און ס'קומט אזוי. ס'קומט נישט אז, פארשטייסט וואס איך זאג? איז וועגן דעם איז יעצט דוד פילט ווי ס'איז אים מסודר אינגאנצן און ממילא וויל ער בויען א בית המקדש. זאגט די אייבערשטער דם רב שפכת. דיין mission, דו דו ביסט נאכנישט perfect, דו ביסט נאך, מ'האט נאכנישט גערוהט. דו jump סט ahead. אונז האלט מיר נאכנישט דארט, דו ביסט גערעכט, וועגן דעם די אייבערשטער נישט קעגן די בית המקדש, פארקערט די אייבערשטער זאגט אז די זון מיין זון איז זיין א איש מנוחה, ער וועט בויען די בית המקדש, ווייל ער האט אויך ער האט אוועקגעשטעלט די מלוכה, די ערשטע דור מלוכה איז נאכנישט אוועקגעשטעלט, שאול איז אויך געווען א קעניג, ווי אזוי ווייסטו אז דוד'ס מלוכה איז אוועקגעשטעלט? ווען זיין זון וועט זיין א קעניג, דאס איז נאך קיינמאל נישט געווען אין כלל ישראל. איז ממילא די אוועקגעשטעלט, די אייבערשטער זאגט כדי דו זאלסט מיך קענען בויען א בית המקדש, דארף זיין א בית המלכות קודם, עס דארף זיין בית דוד, עס וועט זיין בית דוד, עס וועט זיין אני אהיה לו לאב יהיה לי לבן, עס וועט זיין א מלוכה וואס איז settled, וואס זיצט אין א בית המלכות, און עס איז שוין א גאנצע דאס, איז דעמאלטס קומט אז זיי זאלן בויען א בית המלכות פאר די אייבערשטער, א בית המקדש פאר די אייבערשטער. איז וועגן דעם שטופט ער אים אפ. איז דאס איז בעצם די טענה. די טענה איז אז די אייבערשטער בעצם וויל האבן א בית המקדש. אין גאנץ ספר דברים שטייט עס, עס זיין א מקום אשר יבחר בו השם. די אייבערשטער גייט בוחר זיין אין א פלאץ. אבער פאר די אייבערשטער איז בוחר אין א פלאץ איז די אייבערשטער בוחר אין די מענטש, און ער איז בוחר אין דוד. און דוד איז דער וואס גייט אוועקשטעלן דעם מלכות וואס קען בויען א בית מקדש פאר די אייבערשטער, ווייל דוד איז א מענטש וואס איז א שטיק מלכות השם. דוד איז א מענטש וואס לעבט און שטארבט אויף מלכות השם, אלעס וואס ער טוט איז מלכות השם, און ממילא זיין מלוכה וואס ער גייט אוועקשטעלן גייט זיין די פאסיגע צו בויען די בית המקדש. דאס איז בעצם די conversation וואס דא גייט פאר צווישן דוד און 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 די אייבערשטער. יעצט נתן, נתן האט געמאכט דא אביסל א mistake, ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, ווייל נתן האט געהאלטן ווי דוד. נתן האט נישט געזאגט, ווען ווען ער האט געזאגט לך עשה כי השם עמך, האט ער עס נישט געזאגט אלס נביא, ער האט עס געזאגט אפשר אלס בעל רוח הקודש, ער האט עס נישט געזאגט אלס אזוי האט אים די אייבערשטער געזאגט צו זאגן, ער האט ער האט פארשטאנען אז אזוי איז די ריכטיגע זאך, למעשה די אייבערשטער פירט דוד און דוד גייט השם עמו, איז א ריכטיגע זאך, עס זאל זיין, ער האט נישט געזאגט מתורת נבואה. און למעשה די אייבערשטער האט געזאגט ניין, דוד דוד איז נישט קיין איש מנוחה, די בית המקדש דארף זיין א result פון מנוחה, די בית המקדש דארף זיין געבויט אין א מצב ווי הניח השם מכל אויביו מסביב, און כלל ישראל איז גרייט צו די אייבערשטער זאל וואוינען מיט זיי אויף א אוועקגעשטעלטע אופן. איז איז דאס איז די דאס איז די conversation דא, און און יא. איין מינוט. למעשה איז דא א קאפיטל תהלים וואס עס האט מיר שוין דערמאנט, וואס רעדט פון די זעלבע conversation, ער זאגט אויף א מורא'דיגע beautiful אופן, און ער זאגט אזוי, ער זאגט ממש די זעלבע זאך, עס איז ממש gorgeous, ער זאגט, שיר המעלות, זכור ה' לדוד את כל ענותו, אשר נשבע לה', וואס דוד האט געשוואוירן פארן אייבערשטן, נדר לאבי יעקב, ער האט געמאכט א נדר פאר אבי יעקב, אויך יא פאר די אייבערשטער, אם אבוא באוהל ביתי, אויב איך וועל אריין קומען אין מיין הויז, אם אעלה על ערש יציעו, אויב איך גיי ארויף גיין אויף מיין גרויסע בעט, אם אתן שנת לעיני, אויב איך גיי זיך לאזן שלאפן פון מיינע אויגן, לעפעפי תנומה, איך זאל לאזן דרימלען. עד אמצא מקום לה' משכנות לאבי יעקב, ביז כ'וועל טרעפן די פלאץ, א פלאץ פאר די אייבערשטער, א משכן פאר די אייבערשטער. און דאס איז די גאנצע conversation וואס ער האט דא, הנה שמענוה באפרתה, איז א שווערע פסוק, הנה שמענוה באפרתה, מען האט געהערט דערפון אין אפרת, מצאונו בשדה יער, יעצט האב איך געזען א חבר מיינע טייטשט, זאגט הנה שמענוה באפרתה און אפרת איז יוסף, דאס איז משכן שילה, איז ווי די ארון איז געווען, מצאונו בשדה יער דאס איז אין קרית יערים דארט ווי די ארון איז געווען. על כל פנים די גאנצע צייט געווארט פאר א פלאץ ווי נבוא למשכנותיו ונשתחווה לאדון רגליו, עס זאל זיין א פלאץ ווי מען קען מען קען קומען צו די משכן פון די אייבערשטער און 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 א פלאץ ווי מען קען זיך בוקן צום אייבערשטן, און דאס בעט דאס בעט דוד, דוד בעט קום ה' למנוחתך אתה וארון עוזך, אז דו מיט דיין ארון זאלן settle ען, זאלן האבן א פלאץ ווי זיי קענען רוען און זיי קענען און זיי קענען וואוינען. קנך יבשתך ושדך רנני, בקיצור זאל זיין די גאנצע מצב, למעשה ער זאגט דארט פארקערט, ער ענדיגט דארט צו אז נשבע ה' לדוד אז אז דוד וועט האבן די מלוכה, קיצור, מ'דארף ליינען, עס ליינען די קאפיטל מיט יענע קאפיטל צוזאמען איז ממש gorgeous, ממש beautiful, ס'איז די זעלבע שמועס דא נאר פון דוד המלך'ס פערספעקטיוו. על כל פנים וועט מארגן ממשיך זיין די נבואה פון דוד, דוד'ס reaction צו די נבואה, אבער על כל פנים וואס מ'האט היינט געזען איז אז דוד האט א הכרה אז כלל ישראל איז יעצט א גע settle טע מצב, ער וואוינט אין א בית, און אויב ער וואוינט אין א בית איז די פאסיגע זאך אז די אייבערשטער זאל אויך וואוינען אין א בית, און דאס באדערט אים מורא'דיג שטארק, ווי קען זיין די אייבערשטער וואוינט נישט אין א בית, און די נביא איז מסכים מיט אים, אבער די אייבערשטער זאגט פאר די נביא נאכנישט, איך, דוד, דוד איז נישט די מענטש פאר דעם, דוד איז נישט די מצב איז נאכנישט פערפעקט, פארקערט, אנשטאטס דוד זאל מיך בויען א בית, גיי איך בויען פאר דוד א בית, און איך גיי אוועקשטעלן זיין בית, ער וועט האבן א זון וואס וועט איבערנעמען נאך אים, און ער וועט ממשיך זיין זיין מלוכה, ער וועט ממשיך זיין זיין מהלך, ער וועט ממשיך זיין די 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 מלכות השם פון דוד, און נאכדעם, ער וועט בויען די בית המקדש און דאס וועט זיין א דבר השלם. שלמה שמו ושלום אתן בימיו, עפעס אזוי איז געווען די לשון הפסוק. און דעמאלטס איז דאן א בית המקדש.